有点下一个 7月1号、2号、3号，他这样，tayni ho, ina sa ko licay sowal. 什么事？有谁的关啊？我现在很忙。没关系啊，3分钟就好。 Sowal han to, tengilen ko sowal, o apa no miso han i, papiyocay kami to koriya niyam. Saan ko kakitaan kako, mama ko riko no mako. Saan, ira ko ka'ayan no mita, nikawrira. Ano malay kiso micakay to ya iPhone 线, iPhone 线 a, awa. Ano malay kiso micakay to ya, mamala, awa. Ano malay kiso micakay to ya, fa'o, hay, maka, 很漂亮 a afle, awa, han ako. Papiyocay ko 'orip no mama no miso. Mamimisi'ayaw to niyan a limca. Tengil ko sowal no mama. Nanay sa 'icelen kiso. Ira ko pinanay mako kisowanan. Kawira, caay ka ko pacici. Ano, 很荣幸 pakatama kiso, ay, picodadan haw i, mahemek ko faloco' nako, mikansiya ko Tapang. Into, makerod to ko sapasata. Ano manga'ay kiso, miras ko harateng kiso a mitengil takowanan haw i. Tanamen a mitayal ko tengil han ako, to han ako. Adihay ko pasata, 我私立学校革命，各位知道吗？在1991年那时候的兄弟是读文化大学出来的，学费是5万块钱，私立的。1991年，几年前，20多年前。现在各位真正读音乐系的，读音乐系的几万，7万起跳。 要10万。所以等一下，如果私立 kiso haw i, 我的妈妈说 haw i，我们家庭这个账这么重新改写预算，我们就有记账的那个习惯。Matongal ko riyaan, makerod ko raan, matongal ko riyaan no miso, mamang ko riyaan. 我们是很坦诚地讨论这件事情，让我们家的孩子知道说我们家的困境在哪里。好了，那别人的没说，少一份收入，蛮好的。我把这些说好，你说很多，看你的良心啊，只要你知道。可是上帝恩待他，这以后各位很少看到他，因为他要去彰化念书。感谢上帝。坦诚很重要。Malakapoday, malacato sa lima polong, yalo pangkokay. 说真话不是要设计伤害的。我们不是用情绪说话，不是，我们是我们心中我们对这件事情的看法，应该要怎么去改善。O roma to a, sa, pinako, o ali no mako, o kaka ni, sakatosa a kaka ni Cali. Cila, yo, patireng kami, matongal to talo ama haw. Tayni minengneng, wa, inal saan. 酸葡萄心态的毛病。哇，patireng ko ya，他们叫我亚奈，亚奈就是 ali hananay。亚奈，哦，不错呢，哦，这个，跟你也可以呀，跟你的孩子可以讨论。啊，我也想看你那个地板好好哦，这样二嫂走路会比较方便。上次那个传道到我们家在那里拜啊，啊，对，你看那个 saan, talaw sa 都是什么 talaw，马上跳起来是啊，哎，我就想到你们家那个地板那么好看，想说我们可以换一下。你再喊哥，哥哥，请问你有跟你的家人好好讨论过吗？跟孩子讨论过吗？哎呀，我不跟你商量，算了，算了。我就跟他说，请问你刚才有没有把你这刚才说的话好好的跟他们说过一遍吗？没有沟通就没有达成。Tahidangen, tada'ayaw. Sona, 我们用那个灯光美气氛加了气氛，就这样吃饭。这个有方法的，对不对？好好跟他们讨论，跟家人、跟孩子讨论，那个心是可以开的，怎么不用？ Nawiro han ko sowal ni Polo, pasifana' kitanan, nanay manga'ay kakapit kita salikaka, manga'ay ko 情感关系 mita, paro no loma' mita, pipah no mita, fiyaw no mita, tihi no mita, tikapot no mita salikaka. Nanay, 我们都需要 masirarama, masasahinohino kira salikaka. Saikoray a sowal ni Polo konian kitanan. 我们都需要彼此的关怀跟安慰。我说的是 kalima, 37，就用中文来读。我们从前就是到了马其顿的时候，身体不得安宁，周围遭患难，外有争战，内有惧怕。但那安慰丧气之人的神，借着提多来安慰我们，不但借着他来，也借着他从你们所得的安慰，安慰了我们，因他把你们的想念、哀痛和向我的热心都告诉了我，叫我更加欢喜。 Saan. Sowal ni Polo ko salikaka. Mahinom, itini i 'ayaw a pihinom ko Tapang cingraan ta. Pakatosowal ko Tapang hay mahinom kiya adada, ya toka. Ya toka niya faloco' ni Polo salikaka Polo itini ma'araw no mita. Pahak kiya faloco' ni Polo. Saikoray to, 叫我更加欢喜。 Itini, mahinom kiya faloco' nira, lipahak ci Polo ko piparatoh ni Titos cingraanan. Nawiro, milicay kita salikaka Polo, nawiro, yo ocoren ni Polo ci Titos tayra itini i Korinto a kiwkay, paini to ya tikami haw i, pasifana' i cangraan mahaen ko sowal ni Polo, nanay tengilen ko sowal no mako. Nawiro a mahinom ci Polo, na, o maan a demak sa, mahinom ci Polo. Lipahak sa ci Polo. Milicay kami haran sa kami Polo, na 'araw nira sakacecay Korinto haw. 我必须要回到前面那个经验去说哥林多教会。Ma'araw ta ko Korinto a kiwkay haw, 他们只是 paso'elin sa ci Yis a kira, mita'ong to samiyacay a salikaka. Komaen sa to maherek a mipaypayan a titi hananay itini i sakacecay Korinto kiyami, 'araw no mita. Mana'ay sa to fafahiyan a tayni itini kiwkay haw i, pacefa sa a tayni 'ayaw a mikerid to lihay. Tapoen kiya, alaen namo kiya hangkaci, alaen namo kiya tamohong haw i, tapoen ko pising namo, aka pacefa sa to mira a misomowal, aka pacefa sa paratoh, aka pacefa sa kamo o focingkay, mimaan saan. Roma sa pakayni to 说方言 hananay. Roma sa haw i, 叫什么手同声 sa, sa kikong hananay, 单身贵族 hananay. Pakayni to 13 siki, adihay ko rawraw nangra salikaka. O kako haw i, o ni Polo mikeridan, o kako haw i, o ni Kapa mikeridan, o kako haw i, o ni Tiro mikeridan, o kako haw i, o ni macimacima, ni Panay mikeridan, salikaka. Sa kala sa kita, sa itira, adihay ko rawraw nangra itira laloma' no kiwkay sa 50. Sa ito kaharat nangra, ci Polo ko mipatirayan to kiwkay. 我们看到哥林多书信是这个样子。所以 sa ki faloco' ni Polo, nawiro, cecay pangkiw miheca a itiya kako a pasifana' cangraan hanan kako sa. Saka, solit han, tilid han ni Polo to ya tikami, Korinto, tikami. Nanay Titos, kaolahan mako a wawa mako, nanay ko kiso a tayra misi'ayaw to kakan Korinto a kiwkay. Pasifana'an cangra, masamaan ko piharateng mako, aka kapatira, soniyaan ko paso'elin, soniyaan ko pinangan wayo namo, salikaka. Ma'araw sa i mapolong. Alatek. Ci'icel ci Titus a misi'ayaw to salikaka Korinto, salikaka. Pakalayap to salikaka Korinto a kiwkay. Milayap mihamham ci Titusan salikaka. 关心 ci Titusan. Mangalay a, 将来我们说到第8章的时候，我们说到奉献这一块。 保罗是差派提多先到哥林多教会，跟他们讲说，你们要准备你们过去计划的那个预算、那个捐献那个金钱，先准备好。 第8章、第9章我们讨论到这个部分。 Micamol ko faca 'Adingo, mipadama ci Titusan saka, manga'ay, malayap, matireng, miliyaw a tanengcay ko singko nara salikaka, ma'araw no mita, ino. Faloco', ko kina kiwkay. Saka, sowal to ko ci Polo, aya, o niyam o Kawas ko mita midemakay saan. 神安慰那个伤心之人，mahinom kako, miaray ci Polo to niya Kawas salikaka. Saan mapolong, miliyaw sa kami harateng, o tamdaw kita salikaka, makasekesem asa kita. Nanay, so'elinen ta a mi'anwe to mararomay a salikaka no mita. Ano pakatengil kita no cima haw, mahaen cira haw i, ano caay kita a pakatawas cira na haw, nanay pakaenen ta padama a mitolon cira na. 如果你有参加那个昨天在万里弥撒总礼会2天，tosa a roma kami i Wanli, ira ko say a salikaka, itini to a mifosik kita ci Lincelong calaw hananay mama kita. Ya 黄秀兰长老那个时候告别礼拜是他的团队来服侍的，各位还有印象吗？Ya Tayan kiyami, 林celong长老。他已经做了15年 salikaka， 已经送人回天家998次。 Kawira, malalok cira a mifosi, 他也是教会的长老，也担任过泰雅尔中会的议长。 很爱主，很爱牧师，很爱牧者，也很爱教会，又很热心服侍。 分享 saan， 我们家有七个癌症，saan， 他的太太有两个，他的孩子有三个，他的另外一个，不要讲是表哥还是什么，有两个，总共七个。 他每天要处理很多的那个哀家的事情，对不对？ 今天要到他服侍70%的阿美族人，o Tayan cira salikaka, 你看啊，70% ano mo^tel ko makan nira haw, pito salikaka ko 'Amis, 那 每天就这样跑不同的地方。 他每天处理完他自己的事情的时候，还要回到淡水马偕去看他的孩子。 孩子得了三个癌症，他的太太两个。 Milicay cira ko Tapang salikaka, nawiro, hatira ko olah ako tisowanan. Han no miso kako a kerid to ora ko mako saan. Pakatengil a sowal haw i, salikaka mapolong, mararom amin. Ya dafak haw i, 跟自己的妻子在灵修晨更的时候，我就加入这个一个祷告事项，就为这个林策龙长老和家人祷告。 Talosa kako a padama cangra mitolon salikaka. 自己的亲生家人得了七个癌症，而且自己最亲的得了五个癌症，他的太太两个，女儿三个。 12万 cira a matayal salikaka, caay kararo, caay kakesem kiya faloco' nira. Ira ko 'icel mako a midemak to tayal Tapang. I maharateng ko niyan a sowal ko niyan a ratoh niyan a ciwlo haw i. Mararom kami salikaka. Ya, ko niyan a kapot. Nanay, caay ko pakatawas ciranan. Sowal pakatepil, matama no tolon haw i, nanay mapah. Ira ka 'icel, mafelin tama ko 'icel i ciranan, 300 haw i, talacowacowa cira ira ko mikeriday, o coyoh, o sofilay no Tapang, nanay pa'icelen cingra. Masongila' tayal nira to, itini kalokiwkay. Mapa'edil ko ngangan no Tapang. Ya faloco' salikaka. 所以很多时候我们不能够带来很大的安慰在我们自己的家人或是我们的姐妹弟兄身上。可是我求神帮助我做一件事情，周报这件事情。Haloman kita salikaka, sa kamatiya hatira. Ira ko mangodoay pasifana'ay salikaka kitanan. Ira ko mana'ayay a kakalifot kitanan. Ya, hay ko konitay, salikaka. Nanay, hanen kiya misarocod, pasakatotolon i 'ayaw no Tapang. Mahinom kiya faloco', salikaka. 这个兄弟很真诚地跟各位来恳求一件事情。我也常常求神怜悯我，真的好多祷告事项，我一整天这样祷告下来，真的祷告不完。我不是为了小事情，而是为了神的国度。Tapang kita, 这里。 Kora sasowal ni Pawlo koni, 因为侍奉主的人，真的要从主里面领受那个负担，忠心的尽负他的托。Nanay sa'ocoren nira ko malayapay nira salikaka mapolong. Cipot ko tayal singko mita. Nanay harateng no mita ko cimacima a maharateng no mita a salikaka no mita, harateng o paro no loma', paro no loma' no mita, o wawa no mita, o salikaka no mita cimacima i faloco' no mita. Maharateng no mita haw i, padama no kita, padama no kita i ciranan, ano ko lima no mita haw i, ta, madeng kita a tayra a mitawos, a mipadama, a micel, ciranan sa mapolong. Nanay mahaen ko tayal no mita, mitapang, ta, mapohan ko faloco' no mita, mitapang, 才是一个宽广的一个基督徒。这是跟各位一起分享。来唱那个，刚才那个第二首可以吗？那个，信贤执事可能要请你协助。刚才那个 Kapa 执事带我们唱的第二首敬拜的诗歌。koya a salikaka a tayni faloco' haw i, lipahak kiya faloco' no mita. Mahetek kiya faloco' no mita. Ya ka'icel no mita misi'ayaw to masamaamaanay a kapasasan. Mana mapolong ako a paniha mitolon kita. 谢谢你，耶稣。谢谢你把放在我们姐妹中间，让我们生活来学习。也恳求你赐给我一颗宽广的心，让帮助我有一个扩大我心的容量，让我与人在不同习惯的相处过程当中，总可以学习合一的功课。操练。